Upper Hatoka along ta ingdeng 42 Arlong Choho anim arani ketalon. Somindar along akhei tin atum ta methang methang anim chedorep lapen isivet akhei angbong ta kaprek kaprek anim kerim atum sitame do. Lason thakthaksi non kechan kejar akai ahut Karbi akhei atum ta chan jardunsi aron barim anim pen kaprek kaprek anim kerimdun atum sitame dolo. Lasonsi Arlong Choho anim ta isi Karbi akhei atum kekroiponthip adhorom mate anim lo. Ahok non kechan kejar apor ahut anke Karbi akhei atum ta Arlong Choho anim kekroi aphai batpik tanglo. Arlong Choho anim Somindar along nangklanglo pen Arlong Choho kekroi arat atum chardombom vangbomsi pining 2026 asengkan Arkoi niphai 9 arni an abangke Arlong Choho anim arta 42 an nangpleng tanglo. Arlong Choho anim arta 42 angdeng prekjam prekjam adim along ketalonpon ason nangthaksi Upper Hatoka Joysing Timung arong along sitame Arlong Choho anim kekroi arat atum ingdeng 42 Arlong Choho anim keplangcheng arni talon do. Labangso Upper Hatoka Arlong Choho adovan mate amondir arong kaike melur methek kaipon pensi Bamonpo Sarsing Timung lapen Komola Tissopi alanglitum adap arni kangsam ardomponlo. Ingdeng 42 Arlong Choho anim ketalonpon arani along adap porphai 9 ra minute 9 apor pen dhorom alama pangjarponsi labangso aphi Arnam akengri along chardom chardi jakong horang bidi sore avur akrem pen chenglok mesen mephunji aphan Arnam akengri along hirjume chohangpon rinti. Dak itum Upper Hatoka Hemphu Kurusar Sip Durga ahem tangkhir mate la nelitum si Duan Committee amei phulo, lapu alangli abang chunvanglo. Lasi pini arni nelitum ladak laso Kurusar aphan tarik 9, Arkoi tarik 9 ketalon abangke nelitum laso adon, dak adon abangke don 33 do, don 33 ahemtun sitame secretary lapen president aba alam sitame varvepin pen chirung chirek an sitame longthai pensi nelitum pini laso akam sitame pachunponlo. Lapen ke laso mondir along sitame kemesen kemeji aphan sitame nelitum kethe keding aphan tame lason chohangbomlo, subirta bomlo. Lasi kevangjilang arni aphan sitame nangpidunji, nangrapji, lasonsi alangtum itum aphan pachinipon do. Nelitum mane Upper Hatoka ladak Joysing Timung arong along Ma lapen Prabhu amondir along mane nelitum sitame un-an ke mane labangso amondir aphan kepeme ponsenji aphan lapen labangso Arlong Choho anim sitame ansose angsong an kepele dini kengkam pechejor dini aphan si nelitum ta chesikponbomlo, chedangponbomlo lapen Arnam ahirjume pen la ansose labangso Arlong Choho anim sitame theponbomji lapen pirthe atok anu sitame chetakpon-eji pusi ning thelo lapen nelitum sitame ladak Upper Hatoka Duan along sitame nelitum sitame mesen pen labangso committee sitame labangso mondir sitame klar-et pen klarbor pen kedo thekji lapen kecharipon peme thekji aphansi nelitum sitame chebor-iponlo. Aphan mane labangke ho mane nelitum Arlong Choho anim sitame isi dhorom akangthimlim pen apotsi nelitum sitame ho phisar phusar angthun pen sitame si ingthum dam pen nelitum labangso adhorom alothui ke nelitum sitame sonseponlo pen labangso adhorom alothui along kesonsepon ke kopi pangri pangdon lapen kithi kejang lapen kartap karbi lahai an ajutang an Karbi le methang Karbi jutang riti niti an ajutang an sitame nelitum labangso aluthui alongsi sonse ponpensi lasi nelitum adovan tin mane ahum tin, ahem ahum tin along sitame labangso aluthui ipakpak chiron ponpensi nelitum labangso aluthui pensi nelitum jutang jubat an sitame non kedamtang an sitame nelitum klem ponbomlo lapensi kechun ponbomlo. Ne laso ladak keton ketok aron ateng pensi latum abangke labangso adhorom abangke chari charon ponlo pe sonlo bo. Laso aluthui along ketok ani, mane aniyom niti pensi nelitum ke non pusitame rim ingthiplo lapensi laso aluthui along aron ateng pen kosonsi ketok pon ma ko laso ateng pensi nelitum ke chari ponbom chalon ponbomlo lapensi non puta laso aluthui along ketok ateng pensi nelitum ke klem ponthip. Chirthip pen. Labangso aphi mei tame pedo ponsi meiphu Loren Bey mei kachari ponsi konchunbang Mongol Sing Timung lapen rong asar Joysing Timung chetongdunsi ardi jojot pen mei pedo ponlo. Mei jutdet pen aphi hanti joigo chepreng ponsi labangso hanti joigo tang chepreng pon along papun kedo-an sitame phan pho angbong anke chun ponpo pusi pamonpo Sarsing Timung ahin pen pachinipo. Lasi pini nelitum ladak kachingrum nangkok, Upper Hatoka Joysing Timung arong along chingrum nangkok, mate palon pali kardom karcho pon nangkok alamthe ke lahenlo. Nelitum Arlong Chihu anim mate adhorom kedamtang ningkan 1984 aningkan pen laso adhorom nangplanglo. Lasi pini Nilip Nihang sitame chetang klutlo. Kadokave nelitum Nilip Nihang pen dovan hum 64 an nangplengtanglo. Si nelitum dak 21 nong Borjan constituency ahavar mate Hidipi ahavar along dak Upper Hatoka Joysing Timung arong sitame nelitum Arlong Chihu adovan kedamtang ningkan 2020 pen sonse suri se seng ponlo, ardom ponlo. Lasi pining an abangke ningkan 2020 kali, ningkan 2000 aningkan pensi May chiklo tu tarik 20 pensi cheng ponlo, lasi pining an ningkan 25 an abangke cheng plengtanglo. Lasi nelitum pini la dhorom amahang kethek arni si nelitum labangso Upper Hatoka along sitame talon ponlo, lasi pedap adap baji 9 ra minute 9 ra second 9 pensi nelitum dhorom alama pangjar ponlo. Dhorom alama pangjardet pen nelitum kadokave da dovan arlo damsi nelitum angdi pen Arnam ahirjume chohanglo. Lapen ke Arnam ahirjume hangdet pen kadokave anuttin along ke nelitum ke-i pondong labangso ser tabis do. La sitame ningkan 1 pen nelitum kapherem mate kajari pon pado ponlo. Lasi labangso aphi nelitum mei meeting pado ponlo, dhorom keme ponji, kosonsi ning isi kedo thekji, kosonsi angri isi kardom kartu thekji aphan kekroi nangji aputhak nelitum chethan chemum ponlo. Lasi non abang nelitum la hanti joigo pi ponpo. Lasi hanti joigo abangke nelitum lahenlo, nelitum la Kurusar Dhonsing Hanse alangli kethan pon ateng abangke, la ilitum ningkan 1 pen pap do-an kechoklem ason sitame ilitum aphan la phan pho, phan pharo along pen phan pho abangke ilitum aphan pap nang udhar pon un labangso si ilitum Kurusar ahin pen nangpachini ponlo. Lasi non ilitum anuttin kebi kethe akliming phar sitame la hanti joigo abang ilitum pi ponpo, lapen ke anuttin pen la theng ihong hong chiprin ponsi hanti joigo mesen pen pachun ponpo pusi ilitum chesik chedang pon pachun pon tanglo. Oh, labang nanglitum abang la Arlong Chihu anim abangke, Arlong Chihu anim si ningkan 42 kepleng pi alo ma? Oh, kalanglo, Arlong Chihu anim ke ningkan 1984 aningkan pen lupote pining an abang ningkan 2026 abangke ningkan 42 lo. Nelitum Upper Hatoka adovan abangke ningkan 2000 aningkan pensi kimrang ponlo. Piningkan an abangke ningkan 25 arta nangpleng. Lapen Upper Hatoka Mondir Dovan Committee amaiphu Mongol Sing Timung ahin pen tame dhorom alothui alamthe klardak pen pherangke athengno along pachinipo. Hidipi pen Hemari Bey report, Tribal News.